Sí, un programa edukativo ku lo inspirá i yuda bo den tur área pa bo por tin un salú optimal. Sintonisá nos tur djarason meinta riba nos página di Facebook i tambe via di Radio Delta 92.7. Kòrda, no lubidá, tur djarason meinta di dies or pa djesunor, Servisio Edukashon Hogar i Salú te den bo kas. Un feliz feliz meinta radio oyente, mi ke extende na cada un di boso ku ta skuchando. Awe un bia mas nos di Servicio Educacion Hogar y Salud ta den bo hogar. Pa esnan ku no sa, Servicio Educacion Hogar y Salud nos ta un fundacion internacional di cual nos ta pasa cas pa cas, nos ta duna charla, Pero tambe awor mas serka di bo ku un programa radial. Pues, mi ke yama bo danki di a permití ku nos por ta den bo hogar, na trabou, pero tambe den bo outo. Ok? Mi tin di bisa tambe ku nos tin nos página di Facebook kual ta SEHS den bo kas. SEHS den bo kas, bo por bai riba Facebook anto bo por like. E página di kual bo por disfrutá di programanan anterior ku kisas bo no haya chèns pa skucha, bo por bai wak nan bèk. Ami, Diomali Mauricio, lo bai tei ku bo. Si ami lo bai tei den e ora aki, pa asina nos por bai duna informashon di e parti di salú. I awe shona nos ei para ketu riba un bèrdura, nos no yega trese parti aki. Mi sa ku hopi di bosnan gusta kome, pero tambe hopi di nos ora nos mir'é nos ta bisa, Ke kos aki ta na mi gas? Mi komele, mi ta haña gas. Wèl, awe nos ta bai papia di un parti di dje, kual tambe ta mustra kiko ta su benefisionan, pero tambe su kontradikshonnan. So e tin par di informashonnan sumamente importante i tambe interesante ku nos lo bai kompartí ku bo awe. Pa ku e parti di e berdura aki. Promé ku nos bai pasa den e parti ei, mi kier a para ketu riba nos promé sponsor, kual ta 21 dia pa kambio. Nos lo bai skucha e parti aki i nos lo bin bèk un djis. Ta posibel kambia bo estilo di bida? Probablemente lo bo a yega di pensa esaki den bo bida, kisas pa pèrdè peso, pa sana di un enfermedat, pa kibra ku hábitonan destruktivo o definitivamente pa bo sinti mihó. Pa yuda bo alkansá un estilo di bida mas saludabel i biba ku mas kalidat di bida, Servisio di Edukashon, Hogar i Salú pa ta presentá 21 Dia pa Kambia, un hèrmènt fantástiko ku ta sostené bo útilmente den e proseso di kambio pa medio di informashon útil enkuanto e nesesidat di kambio, e motivashon i e establesimentu di e ophetivo i e puntonan nesesario pa haña esakinan. E obra ta kontené un guia detayá pa por kambia na un manera responsabel den solamente 21 dia, tres siman. E promé siman ta adaptashon. E di dos siman ta enfoká riba e benefisionan. E di tres siman ta di konsolidashon. Ademas, e ta ofresé alternativonan práktiko pa kambia, fasilitando e resepshon di hábitonan nobo. Asina, presentando testimonio di personanan ku a eksperenshá e kambio den solamente tres siman. 21 dia pa kambia ta ofresé un vishon di speransa mustrando ku mas ku genétika ta bo eskohonan mental i kondukta ku ta determiná un salú integral. I abo, bo tin 21 dia? Bo por kambia! Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Un di e gran sekretonan di salú bo ta hele den alimentashon saludabel. E alimentonan por prevení i kura enfermedatnan, pero tambe nan por provoká nan. Deskubrí kon pa kambia pa un mihó estilo di bida ku e poder medisinal di kuminda. E buki di Dòkter Jorge Pamplona Roger ta un manual di nutrishon di mas ku treshen página ku ta analisá e distinto enfermedatnan i kua ta alimentonan rekomendabel pa prevení òf kura nan. Dòkter Pamplona a realisá un estudio sientífiko di alimentonan benefisioso pa e kurason, e ardunan, wowonan, igra, kutis, e aparato urinario i e órganonan prinsipal ku kurpa humano tin. E buki tin tabèlnan ku ta kompará i indiká kua ta e kumindanan ku nos mester oumentá òf baha pa kombatí insomnio, depreshon, strès, doló di kabes i otro aflikshonnan ku ta debí na nos bida di awendia. Kada kuminda ta wòrdu presentá detayadamente ku su komposishon di vitamina, proteina, mineralnan, inkluyendo práktikanan i resetanan ku ta fasilita e preparashon i ta yuda nos na e mihó manera pa kome nan i di akuerdo ku nos nesesidatnan di kurpa. E obra ta inkluí un gráfiko ku e kantidatnan diario rekomendá i kua ta e kumindanan ku ta prevení e diferente tipo di kanser i tambe enfermedatnan di sirkulashon, diabetis i gordura. E poder medisinal di kuminda tin un kontenido di enfermedatnan i kumindanan ku ta fasilitá e búskeda di e temanan ku mas bo ta interesá den dje. E salú di nos famia meresé un buki ku e karakterístikanan aki. Pa mas informashon, tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Oke oyente, nos por a kaba di skucha na 21 dia, na nos sponsor 21 dia pa kambio, um, skibi pa Dr. Jorge Pamplona Roger, kual ta mustra bo den e parti kon bo por hasi kambionan di bo estilo di bida. Wak hopi bia nos a wòrdu lantá ku sierto nos bisa patronchinan ku hopi bia nos ta kere ku ta bon. Awendia ora nos a lanta ku e patronchi awe nos por mira konsekuensia di esei den mayoria kaso. So tin mayornan si ta lanta nan yu no ta kome mangel, no ta bebe libonada, no ta kome afó. Dus tin di nan ku a lanta nan yu ku un patronchi ku ta saludabel ku awe e yu por benefisiá di esaki, pero tambe tin otronan ku no hasi esei, anto awe nos por mira ku mayoria hende segun ku nan ta krese por mira resultado di kisas antes semper tabata snoep, semper ta bebe libonada, semper ta kome afó, anto awe por mira e resultado ku bo sa bo a bira malu, kebrante di salú, pero mi tin di bisa ku 21 dia pa kambio abo ku ta desea di kambia e estilo di bida. E material aki ta netamente ta locual cu bo mester cu por yuda bo den e parti di cambio. Hende no por cambia facilmente djawe pa mañan. Dus e mester di un par di dia pa por bou af y tambe reemplaza cu e parti nos bisa corecto. Ok. Aparte di esei nos a pasa tambe dor di e parti tambe di nos a pasa dor di e parti di e poder medisinal di alimentashon kual ta skibi pa dòkter Jorge Pamplona Roger kual ta un dòkter di medisina, sirugia general i aparato digestivo di kual ta mustra bo pa kada organo tin un fruta i un berdura ku ta kura. Ok, nos sa ku hopi bia e fruta ku berdura ta saludabel, sí, pero dado momento bo tin problema ku digestion, bo tin problema ku ora bo kome e kuminda ta keda pegá, e no ta digerí, bo tin problema ku tripa, bo tin problema ku stoma, bo tin problema ku bista, igra, tur esakinan ta lokual ku bo ta haña den e material aki, pero e ta mustra bo kua fruta ta riba natural bo ke bai, e ta mustra bo kua fruta, kua berdura Ta esun ku ta benefisiá e parti di e órgano aki. Bo tin problema ku nir, tambe e ta mustra bo. No ku ora e nir a bira malu malu si no, pero na momento ku bo tin e problema ku e situashon, e ta unu ku por yuda bo den e parti aki. Shonnan, ma gewoon kana bai den e parti aki sin para ketu riba un parti ku pa ami ta sumamente importante i mi sa ku pa bo tambe. Ok, mi kier a para ketu ra di un versíkulo di Beibel, kual ta 3 Juan. 2, kual ta bisa, Ruman stimá, mi ta hasi orashon pa den tur sentido bo prosperá i pa bo ta bon di salú meskos ku bo alma ta prosperá. Akinan bo por mira promesanan ku Dios a pone den e manual di bida, kual ta Beibel, kual ta mustra kinanan pa nos por prosperá, nos mester ta bon di salú meskos ku nos alma, ta bisa meskos ku bo alma ta prosperá. Ok. Pa nos por bai den e parti ku nos lo bai trese awe, nos ta bai papia di bloemkool, kual ta wòrdu yamá cauliflower. E parti aki ku nos a kohe, kual e nos bisa e bloemkool, e ta un kuminda ku ta benefisioso pa e sistema digestivo. Ora nos ta papia di sistema digestivo, abo ku nos sa, Bo sistema digestivo ta kuminsá fe ora bai hinka e kuminda ei den bo boka. E skupi ta kuminsá mula òf ora bo mula skupi fo'i nana i a kaba bo kurpa ta traha di un manera asina maravioso ku e parti ta kuminsá ku e skupi despues e ta bai den bo karganta di bo karganta e ta bai bo stoma despues e ta pasa na e organonan asina E ta sigui bai te ku e lokual ku bo a kome ta bai den òf sali dor di bo shushi. Lokual ku bo kurpa no mester mas, e ta saka for di bo, nos bisa for di bo shushi. Oke? Akinan di kual e material aki tambe ta splika e promé sekshon di e trakto digestivo, dus e ta mustra bo e boka, e esafagos i e tambe e stoma ta e promé sekshon i e fase di e proseso digestivo ku e kuminda ta pasa dor di dje i di e proseso di e kuminda su mes ta aktua komo e sekshon pasobra kuminda riba su mes tin su mes karakteristikanan. Ante ta mustra bo e parti di e komposishon kímiko kual ta suku, ta promové buraku na djente, supstanshanan karsinogeno Haña den sierto tiponan di karni, meskos ku bibidanan alkohóliko, ta esunnan ku ta promote kanser, por ehèmpel kanser na boka, kanser na karganta i stoma. Tambe ta mustra bo tekstura físiko, ta mustra bo ku kuminda mester wòrdu di kou, eigenlijk 33 bia. Bo tabata sa esei? Kuminda mester wòrdu di kou di tal manera ku e ta kasi un papa pa por bai den e stoma. E ta mustra kinanan ku debí na koumentu di kuminda e ta fortalesé bo ensianan di djente. Sinembargo, si e no wòrdu bon di kou e ta iritá e karganta i tambe e stoma. Kisas bo tin doló di stoma? Kuminsá para ketu kon bo ta kome, kon bo ta kou. Tambe ta mustra bo temperatura. Hopi kayente i hopi friu òf kuminda na hopi kayente i hopi friu ta iritá e slijm digestivo ku ta ku por ta un faktor den kanser. Ok, awor aki ku nos ta bai den e parti aki e ta mustra bo diferente ku ta kai bou di e sistema digestivo, e ta mustra bo tambe mal aliento, heridanan den boka, bo no tin sufisiente apetit, e tur esei e ta mustra bo. Anto akinanan e ta mustra bo e fruta i e berduranan ku ta kai bou ku por ku ta benefisioso spesífikamente pa e sistema digestivo. Ok, akinan e ta papia di manera mi a bisa bloemkool e ta mustra kinanan ta e mihó kolo, of e ta yama e kolo digestivo. Kiko ke kiko esei ta bisa? E ta bisa digerí i e ta kapas pa wòrdu kombertí pa apsorbé den e tehido di e kurpa. Ok, esei ta nifiká ku e ta algu digestibel. E ta bisa ki nana, bloemkool ta konsiderá e, nos bisa e berdura digestivo di kolo. Maske ta produsí gas den algun hendenan, su smak ta adaptá bon na e parti di kushinamentu den e paisnan Amerika Europeo, Asiátiko i Arabis. Oke, su komposishon. Kiko ta su komposishon? Akinan ta mustra bo proteina ta 1.98 gram, karbonidrato 2.7, fibra 2.5, Tambe ta mustra bo vitamina C, 46.4 miligram, calcium, 22 miligram, fosforos, 44 miligram, magnesium 15 miligram, potassium 303 miligram i sodium 30 miligram. Ok, akinan e ta mustra bo e porshon di bloemkool ta presisamente manera un, nos yama e un flor. Prome, eigenlijk e ta mustra kinanan ku e ta bira un flor, pero prome ku e kabi floria. I e ta bisa kinanan e ta wòrdu formá pa pa miles di, nos bisa buds chikitu i botánikamente bloemkool ta mesun kos ku broccoli i tambe e otro kolonan. Nan ta varia pero nan ta di mesun espesie. Dus, lokual ku nos ta mira tantu bloemkool, broccoli, kolo, spruitjes, nan tur eigenlijk ta famia. Bo por bisa nan tur ta famia. I den e parti aki, den e material aki, manera por ehèmpel awor ki nos ta haña e parti di bloemkool, Tambe bo ta haña e parti di broccoli, anto di cual ta mustra bo tambe e parti di tur otro areanan y tambe e famianan cu ta cay bou di e parti di cual ta mustra bo white cabbage, ke men colo blanco, broccoli, e ta mustra bo Brussels sprout, e ta mustra bo. Kolo chines, kolo kòrá, koolrabi, savoy. Dus tur eseinan ta lokual e material aki ta mustra bo ki benefisio eigenlijk kada unu tin pa ku e parti aki. Anto si bo wak den un parti ku kolo ta mustra bo, e ta mustra bo e diferentenan i variashon ta derivá riba e porshon di e mata kual ta krese, kual bo ta haña, e ta mustra bo tambe e blachinan ta kolo blanku i tambe kolo kòrá, esnan ku ta kai bou di por ehèmpel flor ta bròkoli i tambe bloemkool i e nos bisa stengel ta koolrabi anto sprout ta Brussel sprout. Esei ta lokual e material aki mes ta splika be ampliamente pa ku e parti aki. Anto lokual ku e dòkter ta sigui bisa akinan nan ta, e farbernan ta mantené e parti blanku di e bloemkool dor di mara e mata ku e blachinan na e parti ariba, protehando esaki for di rayonan di solo. Ora e solo yega na e parti ariba, nos bisa e parti di e flor, e resultado ta e e cauliflower, dus e bloemkool. I bo ta haña esaki den variedat di koló dependé riba e variedat. Por ehèmpel kòrá, sorry, bèrdè ta manera e ta mustra kinana ta un tipo ku nan ta yama romanesk. Ok, romanesk ante ta bisa dor di e presensia di klorofil òf lila kousá dor di antiosianin òf e kontenido di antosianin. Esaki ta un tipo di flavonoid òf ta un pigment ku tin den e mata. Dus den e mata si ta koló lila e ora bo ta haña un Broccoli color lila. I mean, um, sorry, un bloemkool color lila. Ami mes nunca no a yega di purba e parti aki, ni esun, no yega di purba e lila, pero ya, bloemkool, broccoli, si ta locual cu mi a yega di purba. E ta mustra bo kina na e propiedad, cual e tin un cantidad tiki di carbonhidrato y tambe proteina y particularmente no vet. E ta kontené provitamina A, beta-karotin, vitaminanan B, C i tambe E, di kual C ta para pa 46.4 miligram, i meskos pa e mineral, i e ta hopi riku den potasium i abou den sodium. Tambe e ta kontené un kantidat signifikante di kalsium, magnesium, fosforos i tambe hero. Cauliflower of bloemkool ta riku na e parti ku nan ta yama e trace element manera chromium, zinc, magnesium, koper i tambe selenium. Kon awor nos por prepará e bloemkool? Kua kon ta rekomendá? E ta mustra kinan e promé. Ta den salada ora e ta nos bisa ante mas yòn i tambe bo por kushiné den un variedat di e manera ku bo por kushiné ta herebé i tambe steam. E manera mas saludabel ta e manera ku nan ta rekomendá kual ta steam. Bo por hasié tambe, bo por stob'é, dus tur eseinan ta lokual ke ta mustra akinana. Akinan tambe ta mustra pa kiko ta benefisiá. E ta mustra bo pa e parti digestivo, e ta mustra bo e ta un, pa e parti digestivo e ta un bon suplidó di vitaminanan, mineral, trace element i tambe prosesonan digestivo. I e ta aktua den e trakto digestivo en general for di e stoma te ku tripa, pasobra e ta haltu den e parti di digestion. Mas ainda e ta e ta mustra kinanan ke ta yuda tambe den e parti di gastritis, ulsera i dispepsia. Ok, e ta regulá e tránsito dor di e tripa i tambe den kasonan di konstipashon i mesun kos ku diarei. Pasobra òf debí na esaki e ta indiká ku e ta bon pa konstipashon, kolitis i tambe disvertikulosis. Tambe ta mustra kinanan ku bloemkool huntu ku wòrtel e ta mustra kinanan. I tambe asparagus ta un di e mihó vegetalnan pa pashèntnan despues di tabatin gastritis. Ok, problemanan gastro kardiovaskular e ta mustra kinanan ku e ta bou na sodium i abundante na potasium i tambe E ta tiki na vet, cual ta haci bloemkool un di e cumindanan mas efectivo pa esnan cu ta sufri di problema cu curason y tambe sistema circulatorio. Ok, akinan e ta hasta mustra bo con pa prepara e parti di bloemkool. Pero prome cu nos sigui, nos ta bay sigui na nos di dos sponsor. Un di e gran sekretonan di salú bo ta hañ'el den alimentashon saludabel. E alimentonan por prevení i kura enfermedatnan, Pero tambe nan por provoká nan. Deskubrí kon pa kambia pa un mihó estilo di bida ku e poder medisinal di kuminda. E buki di Dòkter Jorge Pamplona Roger ta un manual di nutrishon di mas ku treshen página ku ta analisá e distinto enfermedatnan i kua ta alimentonan rekomendabel pa prevení òf kura nan. Dòkter Pamplona a realisá un estudio sientífiko di alimentonan benefisioso P'e kurason, e ardunan, wowonan, igra, kutis, e aparato urinario i e órganonan prinsipal ku kurpa humano tin. E buki tin tabèlnan ku ta kompará i indiká kua ta e kumindanan ku nos mester oumentá òf baha pa kombatí insomnio, depreshon, strès, doló di kabes i otro aflikshonnan ku ta debí na nos bida di awendia. Kada kuminda ta wòrdu presentá detayadamente ku su komposishon di vitamina, proteina, mineralnan, inkluyendo práktikanan i resetanan ku ta fasilita e preparashon i ta yuda nos na e mihó manera pa kome nan i di akuerdo ku nos nesesidatnan di kurpa. E obra ta inkluí un gráfiko ku e kantidatnan diario rekomendá i kua ta e kumindanan ku ta prevení e diferente tipo di kanser i tambe enfermedatnan di sirkulashon, diabetis i gordura. E poder medisinal di kuminda tin un kontenido di enfermedatnan i kumindanan ku ta fasilitá e búskeda di e temanan ku mas bo ta interesá den dje. E salú di nos famia meresé un buki ku e karakterístikanan aki. Pa mas informashon, tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. 250 reseta ku ta prevení i kura. Durante hopi tempu nan hasi nos kere ku kome saludabel ta mas kostoso i ménos agradabel. E dòkternan Jorge Pamplona Roger i Esther Malaksebaria ta demostrá na nos ku e ponensia akí ta ekiboká. Ku 250 reseta ku ta prevení i kura, un buki ku ta ofresé un gran variedat di platonan delisioso ku ta fasilitá den forma progresivo un transishon di un régimen dañino pa alimentá nos mes ku unu mas saludabel i apetitoso. E resetanan vegetariano inkluí den e buki aki ta wòrdu rekomendá pa prevení, aliviá i asta kura malesa i enfermedat. Kada reseta ta aparesé segun klasifikashon di e órgano òf parti di kurpa ku e ta benefisiá. 250 reseta ku ta prevení kura ta siña bo kon pa prepará diferente tipo di mayonès i salsa, platonan delisioso a base di aros, saladanan kolorido ku ingredientenan inovativo, makaroni italiano i spagèti ku spinasi, krema di nechi òf almendra, tortilla spañó i mexicano, empaná vegetal, stobá i diferente plato ku batata. Postrenan eksesito i saludabel, un lista largu i apetitoso di resetanan kombiná ku ingredientenan ku ta originá na diferente pais na mundu. E resetanan ta kontené konsehonan pa salú i sugerensianan di kòki ku konsehonan kulinario ku ta kontribuí pa hasi nan muchu mas sabroso. 250 reseta ku ta prevení kura no ta djis un buki di reseta mas, sino un oportunidat pa alkansá un mihó kalidat di bida. Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Ok, nos por a caba escucha nos sponsornan, foral e parti di 250 receta, no ta cualke buki di receta, shona hopi bia nos ta bisa, oh, mi tin mas hopi buki receta den casa ki anto ya, mi tin un mas, no shona, esaki ta henteramente otro, e ta, el a wordo studia pa dos dokter, cual ta Pamplona, a wordo menciona tambe, y tambe Esther Malaksabaria, cual ta mustra bo oyente pa cada organo Un kuminda ku ta benefisiá e órgano spesífikamente. Pues e ta siña bo, por ehèmpel, kon bo tin ku prepará, por ehèmpel, bo pasta tomati, bo bechamel sòs. Kisas abo a kansi kome e mesun kos meinta, ta un kos ku hopi di nos tin. Aki nan ta siña bo kon pa bo traha bo granola. E ta siña bo traha bo granola bars, bo musli, kon pa ta traha papa. Pero e manera saludabel ku ta benefisiá bo órganonan. Aparte di esei tambe ta mustra bo algun bibidanan ku bo por prepará. Tambe ta mustra bo spread, salsanan internashonal. Dus diferente. Anto abo ku kisas tin pa rato kaba ta prepará pa bo por baha. Oyente. Aki nan ta mustra bo e parti pasobra tin un un capítulo special pa e parti di transicion. Hende no por cambia djawe pa mañan, dus e tin tuma su tempo pa bou af anto pa por adapta na un manera corecto di come. Dus esey bo ta haña tur den e parti aki cu ta yuda bo pa cu e parti di alimentacion. 250 receta. Ok? Pa nos por sigui den e parti di bloemkool, nos a scucha caba kico ta su beneficionan, ma mi tin di bisa tambe e ta yuda den e parti di metabolismo, den e parti di nier, pero tambe e parti di curason. Aki nan tambe tin un parti cual Pamplona Roger ta mustra bo con pa prepara e cauliflower. Dus e ta mustra bo con pa bo por cortele. E ta siña bo e ta algu fásil pero hopi bia nos ta benta sierto partinan di che afó. E ta mustra bo kinanan e promé parti komo ta kòrta, anto e partinan por ehèmpel e blachinan, e ta bisa e e blachinan ku ta protegé por wòrdu usá. Pero tin esunnan ku ta preferá di benta nan afó. I e ta mustra bo tambe kòrta nan chikitu chikitu. Kòrta nan chikitu anto ta bustra ki nan laba nan den un awa ku ta kore. Laba den un no kue den baki gewoon pero laba den awa ku ta kore. Ok? Bo por komele kuru òf kushiná den diferente manera. Ok? Akinan ta mustra bo ku e parti di problema ku nir e ta mustra bo e ta un tipo di mata diurétiko. P'esnan ku no sa ki ta diurétiko, diurétiko, esei mi tin ku splika tambe, e material aki ta siña bo tambe. Kada un grupo di fruta òf despensa, kada fruta ku bèrdura ta kai den un grupo. Por ehèmpel, tin un grupo di fruta ku bèrdura ta kai den esnan ku ta yuda pa sanger. Tin esnan ku ta yuda, por ehèmpel, pa digestion. Tin esnan ku ta yuda, por ehèmpel, laksante. Ok? Tin esnan ku yama diurétiko. Ora nos papia di diurétiko, ta fruta i bèrduranan ku ta yu, ku ta, nos bisa, saka vògt fo'i bo kurpa. Ok? Manera nos ta haña patia, nos ta haña eggplant, nos ta haña. Ya, berhein nos ta haña asparagus, milon, selder. Ok, den e kaso aki e bloemkool tambe ta un di nan. I e ta bisa ki nan e ta fasilitá e eliminashon di ekseso di awa ku ta retorné den e tehidonan i e sobrá materialnan manera urea. E ta wòrdu usá òf indiká den kasonan di artritis. Urinezuur y tambe e ta mustra ki nan edema cual ta e parti di retencion di likido relaciona cu situacionnan renal y tambe piedra na nier. Tambe ta mustra ki nan cancer, e ta mustra den comienzo di añanan un variedad di experimento y estudionan statico a wordo conduci y a demostra di ta anticarcinogeno of e tin efectonan di anticarcinogeno riba e nos bisa e bloemkool tin efecto di anticarcinogeno cual tambe bo ta haña tanto bloemkool, broccoli y tambe kolo dus nan a wordo studia cu nan tin e parti cu ta anticarcinogeno nan ta e famianan. ku ta yuda den prevenshon di e parti aki. Esaki ta debí ku nan efekto di, nan ta bisa ku nan dos tipo ta fitokémiko i tambe sulfurate glycosides. Ok, e komponente ku nan tin aki ta lokual ku ta yuda den prevenshon di kanser. Ok, un bia mas bròkoli. Kolo i tambe bloemkool. Prome ku nos sigui den otro partinan, mi kier a para ketu riba nos parti, shonnan riba e parti di sekshon di salú. Kue bo pèn ku bo papel pa bo hasi anotashon. Si oyente nos por a caba di scucha e bibida, mi tin di bisa ta hopi importante cu nos por usa bibidanan berde, pero tambe shakenan cual ta contene fibra cu por yuda nos pa cu nos salud. E ta hopi importante, kisas den prome no ta worry, pero a bin ta constata cu e shake berdenan aki, E bibidanan ta hopi importante pa ku nos salú. Ok, nos ta bai djis rekapitulá e lokualnan ku nos a pasa dor di dje. Nos a papia di e parti di bloemkool ku ta kai bou di e kual ta kuminda pa sistema digestivo, di kual ta mustra tambe ku e ta wòrdu konsiderá esun. Digestivo y tambe e ta mustra cu bloemkool ta cay bou di e famianan di kolo. Ok. Aki nan nan ta mustra bo e cantidad di proteina of e composicion cual ta 1.98 proteina, carbonhidrato 2.7, fibra 2.5 gram, vitamina C 46.4, Calcium 22 miligram, fosforos 44 miligram, magnesium 15 miligram, potassium 303 miligram. Ok, aki nana mi mes no tabata sa, e ta mustra bo kenenan ku ta sòrg pa e parti di òf ku ta kue e parti di bloemkool òf nos bisa e farmernan, nan ta mantené e parti blanku dor di marele ku e blachinan, ku e parti e blachinan pafó, nan ta mar'é ariba protehando esaki for di solo òf rayonan di solo. E ta bisa ora e rayo di solo yega na esaki ta e resultado di e parti di bloemkool i e ta mustra tambe tin variedatnan di koló kual ta dependé eigenlijk di e nos bisa e variedat. Por ehèmpel e bèrdè ta ta yam'el e bloemkool romanesk debí na e presensia di e kol chlorofil òf bo ta haña lila kousá dor di e antosianin òf e kontenido di antosianin kual ta e flavonoid e pigment den e mata. Ok. Aparte di esei tambe ta mustra bo e preparashon i uso. Bo por usa esaki den salada, bo por kushin'é, bo por stim'é. Tur eseinan ta lokualnan ku bo por hasi tambe. Ok. Debí na e ekstenso òf nos bisa e ekselente suplidó di vitaminanan mineral i tambe tres element ta vitalisá e proseso digestivo i e ta aktua komo e trakto digestivo en general for di e stoma pa e tripa. Debí na e parti digestivo haltu, mas, e ta mustra ki nada mas krusífero ta Preferá esnan di ku ta yuda pa problema ku stoma por ehèmpel úlsera i dispepsia. Ok. Su tránsito ta regulá dor di e tripa i den tur dos den nan bisa den tur dos kaso di konstipashon i mesun kos ku diarea. Ok. Bloemkool huntu ku wòrtel. I e ta mustra kinana i asparagus ta un di e mihó vegetalnan pa un pashènt por kome despues di gastritis, despues di nos bisa ku tin despues ku e problema ku a resolve e problema di gastritis. E ta mustra tambe parti di kardiovaskular, problema ku kardiovaskular, e ta yuda den e parti aki debí na su kontenido abou di sodium i e ta abundante na potassium. I e ta tiki na vet kual ta hasi bloemkool un di e kumindanan mas efektivo pa esnan ku ta sufri di problema ku kurason i tambe sistema sirkulatorio. Tambe e ta yuda den e parti di problema ku nir i e ta bisa kinanan debí na e parti diurétiko e ta fasilitá eliminashon i eseso di awa ku ta retené den e tehido. i e sobrá materialnan manera urea. Tambe ta mustra ku e uso ta indiká den kasonan di artritis, pero tambe den problema ku urinezuur. Tambe e ta yuda den e parti di komienso, ta bisa kinanan estudionan ku a wòrdu hasí ta mustra ku e famianan aki, tantu di bloemkool, bròkoli i kolo, a nan a konstatá ku e ta antikarsinogeno. Ora bisa anti e ta kontra di dje. Karsinogeno ta lokualnan ku bo ta haña òf nos bisa un parti òf algu ku bo ta haña den diferente produktonan, por ehèmpel den karni, den produktonan di lechi, tur eseinan. Dus esun lokual ku a wòrdu konstatá ta ku e famianan di tantu bròkoli kolo ta esnan ku ta yuda kontra di esaki. Prekoushon, Tin algu ku e dòkter aki, kual ami ta gusta semper hopi ta, aparte ku e fruta òf e bèrdura ta mustra ku e ta bon, e no ta bon pa tur hende. Ok, e por ta bon pa ami, pero kisas abo ku ta sufri di ekis malesa, e bo tin ku tene kuenta kuné. Anto kinan e ta mustra bo gas na tripa, e ta mustra ku brò, sorry, bloemkool ta subi e produkshon di e gas intestinal di un persona debí na e kontenido ku nan ta yama cellulose. Dus esaki ta lokual ku bo tin ku tene kuenta kuné i tambe e ta duna indikashon di e parti di ku e hendenan ku tin pieda na galblas. Esei ta mustra bo e ta bisa debí na e Produkshon di bo beil kual ta pisa i pa e parti di dispepsia. Dus ta lokualnan ku bo tin ku tene kuenta kuné akinan ta lokual ku Pamplona Roger ta splika den e área aki òf den e parti aki ku bo tin ku tene kuenta ku e parti di bloemkool kual ta e parti di gal piedra na galblaas. pero tambe e parti di gas na tripa. Ok? Esei ta lokualnan ku Pamplona Rogers a splika bo den e parti pa ku lokual bo tin ku tene kuenta kuné. Ok, mirando oyente, nos a yega na final di nos programa. Awe nos a papia di bloemkool, kiko ta su benefisionan, kual ta yuda den e sistema digestivo, E parti metabolismo, kurason, kontri kanser pero tambe nir. I si dado kaso bo ta desea di sa mas informashon pa ku e material ku nos ta sakando informashon for di dje bo por app libramente na 521 521 24 93 521 24 93 bo por yama tambe i si tin algun informashonnan por ehèmpel sponsornan ku bo a skucha informashon ku bo ta desea esaki Tambe bo por app nos libramente pa sa mas informashon pa ku e parti aki. Ok oyente mi ke yama bo danki ku bo a permiti nos tabata den bo hogar, den bo auto, na bo trabou. Mi ker yama bo danki i mi ker a invita bo pa otro di siman tambe sintonisa nos ku algun informashonnan balioso ku mi sa ku no ta yuda abo so pero tambe otro personanan rondó di bo. Ami Diomali ta dispidí di bo i mi ke laga atras e informashon aki di kual Pamplona Roger ta informá nos pa ku nos parti di salú di kual Pamplona Roger mes ta esun ku a skibi e material aki. Bueno, pues encantado de estar aquí en Chile. Yo soy médico, dediqué los primeros 20 años de mi vida profesional a la cirugía. Soy especialista en cirugía del aparato digestivo y hicimos mucha cirugía oncológica, muchos enfermos de cáncer. Y cuando uno se da cuenta del gran esfuerzo que lleva salvar a un enfermo del cáncer, el gran costo económico que supone, yo me preguntaba, ¿es que no habrá forma de evitar que los enfermos lleguen a esta situación? ¿Es que no habrá un camino preventivo más efectivo? Y efectivamente, hay que cortar la fuente, hay que ir a, la raíz del problema. La prevención del cáncer se basa principalmente en la alimentación. Y nos dimos cuenta de que la mayor parte de los casos de cáncer que operábamos, especialmente, claro, era eh, cánceres digestivos, tenían que ver con una mala alimentación. Así que empezamos a investigar el poder preventivo y curativo de los alimentos naturales para evitar el cáncer y otras muchas enfermedades crónicas y obtuvimos grandes resultados. Y eso nos motivó a escribir y a publicar esas investigaciones. Eh, es maravilloso ver cómo responde el organismo cuando se cambia el estilo de vida, cuando se aplica una alimentación sana. Y eso nos animó a escribirlo y a compartirlo con la gente. Han sido muchas experiencias con enfermos que han, eh, se han salvado de enfermedades malignas gracias a una alimentación adecuada y valía la pena publicar eso, valía la pena darlo a conocer. Y, y estamos todavía con muchas investigaciones en marcha. Los beneficios de una vida saludable y de un estilo de vida preventivo son muchos. Eh, diríamos que la salud depende de cuatro determinantes, la herencia, el ambiente, el estilo de vida y la asistencia sanitaria. El que menos influye es la asistencia sanitaria. El que más, el estilo de vida, que incluye la alimentación. Entonces, eh, hemos de recordar a la gente que la mejor salud no la van a obtener con más medicamentos, no la van a obtener con más ambulancias, ni con más quirófanos, ni con más cirugías. El mejor estado de salud se va a obtener con un cambio en el estilo de vida, adaptando nuestras costumbres, nuestra alimentación a lo que es el plan ideal del Creador para el ser humano. Él creó un entorno ideal en el jardín del Edén. Y eh, cuanto más nos acerquemos a ese estilo de vida que se llevaba en el jardín del Edén, tanto más sanos estaremos. Los adventistas son depositarios de un precioso mensaje eh, que se ha adelantado en, en décadas, incluso en más de un siglo, a la ciencia en muchos aspectos, en la alimentación especialmente. Seguimos el modelo bíblico de Génesis 1.29, a base, alimentación a base de semillas y frutas. Después añadieron las verduras y las hortalizas. Ese es, ese es nuestro punto fuerte. Y eso ha hecho que en el último Congreso de Nutrición Vegetariana en la Universidad de Loma Linda se hayan presentado cientos de investigaciones demostrando el poder preventivo de una alimentación basada en semillas, frutas y verduras. El consumo de carne es la principal causa alimentaria de cáncer. Entonces recordamos esto a los adventistas que no nos apartemos de nuestro fundamento bíblico, que es el fundamento de nuestro mensaje, también en la salud. La alimentación actual eh, es más necesaria que nunca eh, para mantener una buena salud, porque hay mucha contaminación, hay mucha invasión de comida basura, de comida chatarra, que se dice aquí. Eh, necesitamos más que nunca volver al, al origen, especialmente cuando nos preparamos para el futuro, porque la alimentación en el paraíso restaurado, nos dice la palabra de Dios, será la misma que en el paraíso original, semillas y frutas.